kala fai maia, ma lei fua maia sa moa lo watu nupele. O maia, se o tātou tāpua iatu i le atua. Na o ta oto la wā o ma o moe. Na o wala, a wā walango lango ina mai le li i antea. Le li e whafafonga ina e oelo leo i le tai au. O le tai au te saunia tuaila u te talo i ante oe, ma o wā. Se o tātou ta talo, mole anganga pa ia. Tātou ifo matatalo. O mātou sauni la mātou ta talo whawhetai i le li e. Ma se o mātou whamanuina lo walofa, ua tele na ua. Peitai, e la ngona lo mātou whantau wa. A wā e le a toa lava i mātou i le sila whanga la ua fio. Le ala lea o mātou wala awai, le awa mali mi ngau e te tawai. A fio mai alo wa nganga e te papatiso ina i mātou. Ina ia mawhai ono o mātou wofo ina atu la mātou tāpua inga i le nei tai au. Ia whai mavi inga o la ua fio. Mātou wole mawala au e latu ia Jesu Karisto lo mātou wali i malo mātou whaola. Amen. O le whaitawina o a fionga pa ia le tua. Tusi whirwhilia o le nei tai au. Mai le whiangai ngā whau ngā ruenga la ua apostolo. I lona mata upo e lua. O te whaitawina le whai upo e whāsa furulua. E wha uma le mata upo. Ngā ruenga i lona mata upo e lua. Whai upo e whāsa furulua. Whangata i le foi upo e whāse fulfitu. O a fionga pa ia alo tātou o tua. Ua tu mau pēa i lātou i le mata upu o le awa apostolo. Ma le mafuta whatasi, ma le tofi tofinga o le areto ma talo talonga. Ua o foi le fefe i tangata uma, ma whaia foi e le awa apostolo wa venga ma whailonga e tele. Ua whātasia fo ie, ua whātua tua umalawa. Ua tuu tele a lātou mea umalawa. Ua whātau atu fo i o lātou whanua maoloa. Ma ua tufa le tau o ia mea i tangata umalawa. Ua whātatau i le mativa o le tangata. Ua lātou na nofo pea ma le lonto ngatasi i le malu i le aso ma le aso. Ua tofi fo i le arento i le fale ma le fale. Ua lātou a ai, a lātou mea ai ma le fia ma le loto wha maoni. Ua lātou vivi atu i le tua, ma ua alofa ina i le nuu umalawa. Ua whao popo ina i le kalesia e le alii i aso whaiso, o e ua whao la ina. Wha manu ia mai le tua, e alalo tātou whaitau ma whalongo ia nā fionga. Tu mau ia te ialo na viinga, nei se i o atu i le whavavau, e whavavau lava. Amene. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le angangsa. Amene. O le amoa se matua, e au iai langona, mai le tusi sa whaitawina. Ngā ruenga i lona mata upe lua, au te fia whao ngā ina le foi upe whāsi furufā, ma le whāsi furulima. E whāpea lona whaitawina. Ua whātasia fo ie, ua whātua tua umalawa. Ua tuu tele a lātou mea umalawa. Ua whātau atu fo i o lātou whanua ma oloa. Ma ua tufa le tau o ia mea i tangata uma. Ua whātatau i le mativa o le tangata. Manatu au tu e pei ona whama mawhaina, ma futa whatasi i whantinonga. Whai meile fua i taua se tasi o peresetene longolongo a i to tonu Amerika. United we stand, divided we fall. Ele ma whai ona ma futa whatasi, matutu whatasi.
Pe a fai ese loto. Ma le tutusa manatu malangona. E a isi lava e tau wha mau popo. Ma tau fai ia lelei. A iai fo i lantou e wha sala ese. Ma toso le pito whala o le tangata lava ia. Ai ese le tāu o le mafuta whatasi. E mauai masaninga lelei. Ma feso ta inga o langona. E mauai le whialo whaninga. Ma malama i le isi le tasi. O le a tupu le fia ma lulu e whatasi tangata uma. O le a whaingo fia o na whatau nuu so se wha moe moenga. A wao le a tasi le loto ma le talitonunga. E tā ua le mafuta whatasi. E le lei mamata ngō fia i whatinonga. E le fau le au apostolo le mafuta whatasi. Ma ngā lulu e whatasi. Na vala wina loa e whai maso o Yesu. A mata loa o na mafuta whatasi. O le wha moe ia maua so tanga lelei. Ia whe malama ai, ma ia maua le whe alofani. Ia ngā lulu e whatasi lantou ua vala wina. Ai maise iaoa o ina lelei. Ma mawhato tonga i whatinonga o lo lantou soifua vala wina. A tātou vāwa ai, mama nino le mata upu o whamatala mai le tusi le neo ngaruenga. Tātou te maofa ai le mata utia o le ngalue mai o le anganga pa ia o le atua. Ua ia tu whantasi loto o tangata. O e sa mafuta whantasi Jerusalema i le mea na whentan lai e keriso. Aua le tu ua e o tau Jerusalema. Se ia maua le mea ua fua i fua ina mai. O i lanto umai e ua papati soina. Ua lanto maua le mea lofa o le anganga pa ia. Ai le ngata i lea. Ua whao sofia fo i lanto e whaatino mea lelei. Ai le vaenga o le tusi sao tātou whaitawina. O loo antangi ai le soifuanga o le uruai e kalesia i Jerusalema. O i lantou ua whaatumuina. Ma whaata mau a inga ina e le anganga pa ia. O se whaavai malosi, ma le mausali ua vea ma whaitaita inga ma ta iala. O ta iala o le ola, tupu ae o le kalesia, ma le tala le lei a Jesu Keriso. O lo pula fia mai le foi upo e fase fululua, o awa onga le au apostolo. O le mafuta whatasi, tofi to finga o le areto. Ma talo talonga. O ni poutu malolosi ia e fausia ai le kalesia. Uantu maua i pēr i lantou, ma whaau au le mafuta whatasi. Ai meise o le whaunga ino le soifua au auna. Peitai. E iai taimi tātou te langona ina ailo tātou whaatau wa. Ai meise ina ua whaali mai le anganga pa ia, ma le siri ese o le atua. E ala iona wawenga. Ai o le mafuta whaatasi i la le tala lelei. Tātou te mauai le wha mawhanawhanai i a Keriso Jesu. A le ata manino lea, o lātou ngā ruenga ma lātou whaatinonga. E afua mai le mana o le atua, ai le o le au apostolo. O le foi upu sa whai mā tātou matua, o lota oto ai le au te lenga o manatu au tū. Ma futa whaatasi i whaatinonga. O le mafutanga o le ainga o le atua. E manino lava. O lo loto iai ma le alofa o le atua. Le alofa i mana tua i si uso a tangata. O i lantou o lo fia maua le fisosoani. O tangata ua ola i se o langa mativa. Ua tusi e sea mai le whaalamputonga ma le sosa i ete o tangata. O tangata ua le tango lima. O le alofa lea e le manatu whaapito ai le tangata i ate ia lava. O le anta mantango fie, o le ainga moni o le atua. E ofo ina atu le alofa mo isi.
O se whai unga e whainga tai le to tele ona whantino. E le whainga fia ona whantau atu o whanua maoloa. O mea e whapele pele ai. E le whainga fia ona tufa le tau i tangata uma. O se whantinonga ua mawhai ona tino mai. Ona o le ngā lulue, ma le mafuta whantasi o le auso ia ke riso. O le upumoni, e le mawhai ona whantino e se toatasi. Peitai, o fōlinga waaia o se ekalesia e mafuta, ma ngā lulue whantasi. E fōlinga mai, ua whai mālato vaisu le iai le marumaru. Mafuta whantasi, ma ai fantasi le fale ma le fale. Wa ai ma le fia ma le loto le lei. O le fanta ua ina o le soifua ta puai e le tangata. I le marumaru e whapea fo i le ainga. E fe whaso ai i mea lofa e anti ae ma manui ai le ngaruenga le antua. Samo ai le antu nupele. O le wha manatu o le wha au o le tala le lei. Ma futa whaatasi i whaatinonga. E le mawhai o na tino ni whaatinonga. Pea o tātou le ngā lulue ma futa whaatasi. United we stand, divided we fall. O le ma futa whaatasi. O le tū whaatasi lea o tātou loto. E whaatino ai o tātou walawina. E ese o tātou walawina. Ai au ngai tasi Mose manuia o ekalesia male atunu. Peitai, e mo o mia le tasi o tātou loto e whaatino ai fe au mangaruenga. Ma ia manatua. Lea lofa wha lea tua. O lea lofa wha lea tua, o lea lofa e le whaatua o ia. Tātou ngā lulue. Ngā lulue matutu fantasi e anti ae ma whaatino mea sili. Whalango ma whaamoe le mafuta mai o le anganga pa ia. Tātou te ma whai ai mea uma. Le anganga pa ia o le whesoso ani sili na awina ifo. O le mea na fōa i fua ina mai mo i tātou. E pei o na fola ina. Amen. Nau tātou whasangatu ia tātou tālsanga, te tālo o whawhitai, te tālo o whantoesenga. Ma momoli atu nisi o tātou manao i le atua. Tātou ifo man te tālo i le atua. O ai ea se tusa malaua fio le ali e le atua. O oe o le atua siri ese. O le atua mamana ma matautia. O le atua o le alofa fua ma le alofa muti vale. Ua longo mai le tala le lei. Ma ua tala leo malie foi lo alofa. A ua e whaia mea sili mo i mātou. O mea lava mātou te ofo ai. Whawhetai tele lo mātou atua. Ona o awa noa tā ua mātou te maua e wheso tai ai, mau mātou tangata i so se tafa o le lalolangi o au mauai. Ai meise ua avea ala leo whaasalalau, mātou te wheso tai ai e ala i lo finangalu. Whawhetai o manuia sa moa atoa, mai lava i le ao le malo se ia pa ia tangata lau tele. Whawhetai awa ua le afe se mala e ui o lo mātou iai whesuia inga o le tau. Peitai o lo whapaolo pe au a ao ia Samoa. E ui e leu tu vale malanga le oti. Peitai o le whasinonga lava lea i lo mātou ola. E ola, ai fo i le taimi mātou te oti ai. Ai whamanuia pea laua fio i lo mātou ola. O lo tapu au ina pea fo i Samoa i le mawhanawhana o lo walofa. Whawhetai o manuia. Whawhetai lo utamau a inga. Whawhetai au mea lofa. Le ola ma le malosi.
le poto maanga vaa. O tō whinga ma wala wina ese wa e wala au iaile soifua ma lo mātou ola. Ia vi ia i pea oe lo mātou o tua. Whawhetai lau tala lelei. Ma le ao mai o ua fionga mo i mātou. Ua tupu tele ailo mātou whantua tua. Ma maua ailo mātou ola tali tonu i la ua fio. Ma lou mālo e whawavau. Whawhetai lau anganga pa ia. I le ngalue mai o mātou loto. Nā te whama i te mea lelei. Ma mea tonu e ao ina o mātou whai. Ma whantau nu. Whaasiri lava le taulanga na e sau nia moso mātou whamanga longa. Ai meiselo mātou wala i māloi le ola e whavavau. Tu maupea i ante oe, lou lava vi inga e whavavau. E whavavau lava. Pa ngā lava le tangata e a i tui i lo finangalo. Ina ua mātou le savavali e tusa o wafionga. Ua whai lava o mātou loto, ma mea mātou te mana na o iai. Ua mātou le savavali ala, ua e whaasino mai mo i mātou. Mātou te manu i ai. Ai ua mātou muri ala o le lalolangi, o ala lava mātou te whano ai. Whamangalo a mātou whātinonga ua le tusa malo finangalo. Whamangalo tai o si o mātou atu nuu. Pea whai wā fua mai ai lātou le ai o se ngāluru e whātasi. Ma ua whai lea maala e tupu ai le whewhuri tua ai o tangata lautele. Whamangalo fo i tai whale tala le lei. Pea whai ua vai ma le tutusa le mori mauatu i lo finangalo. Awa le tamae. Se ie whamama mai i mātou, ma mātou lonto ele elea. O lonto ua pisia i le ola ngasala. Sauwina i mātou i le toto le tamai māmoe. E le aise ila, po se pona, po se manuminumi. Mātou te mauai le whamanga longa sili. E ala i lona maliu, malona toe soifua manu mālo mai le oti, ma le tunga mau. E o mātou te talo. A lofangia sa moa maona tangata. A lofangia tai whale atu nuu, ma tai whale tala lei. Ia fua mai maunga le manuia o Samoa i lona ao te lenga. Se ia tu whātasi ma fusi lo walofa, tu noa ina ia tasi, ma ia whaatino ai lo mātou wala uina i le loto e tasi. Whamanuia ma whaapaolo ua ao, ina ia manuia Samoa ma o nā tinai. Whaatamao a inga ina Samoa ele ngata i le tino, ai whapea fo i le anganga. Tai mātou i la wami o tonu. E fuli tua i le leanga, ai savavali maturi mata i o wala. Whamanuia, fe au malawa singa uma si o mātou atu nuu i le nei aso. Whaatau nuu mea uma e ala i le fesosa ni mai o loa nganga, e tau tolua ina lo mātou vai. Alo whangia Samoa, mai le tele o whawhita uri wa o mai. Ai mai se fuala au whasaina, ua lo fia ai le tele o tangata, ai mai se o tupulanga talavou. Se e tafi e sea mai a Samoa. Whalonto telepea i mātou e antia e Samoa, ai mai se o le kalesia, malana ngaluenga tala. Whamanuia i lau e kalesia, ma le whaonga ina o le nei ala whaasala launga, e mo moli ai le wheau o le tala le lei. Ano whangia Samoa o tau tua ma mau mai isi atunu. Fusia i mātou i le loto e tasi, ma le manatu e tasi. O mātou manao ia. Whaatase ma manao i le loto o le tangata lava ia. Mātou wofo i nātu le li e. Ia whaia pe i ailo fina ngalo. Ai awalava o lo mātou whaatau anau. Wa ole mawala au ia mea uma e lāturu suafa pelo Jesu Keriso lo mātou wali, ma lo mātou whaola. Amene. O lau tātou vivi atu i le atua, i lona vi inga e se lau 5 fulfitu. Se lau 5 fulfitu le vi inga o le atua.
tātou te pepese ai. o le tatalo whamanuia. A le manuia ma le file mua oe le atua lo mātou tamā. Le alofa muti vale o Yesu Keriso, le alii ma lo mātou whaola. Ma le mafutanga le motusia ma lo wanganga pa ia. Ia tu mau le ilunga o si o mātou atunu o Samoa. Ia tu mau ilunga o na tangata i so se tafa o le nei lalolangi. Ia mafutaina i mātou umalawa. Nei se iau atu i le whaavavau e whaavavau lava.
Amen.